Hello. Hello. Hello, check. Hello. Hello, hello. 94 swna khou. 94. One kadiu ni. Phone pheu ta cheng ram se. Ha? Rak to ham mai dong na. Kon khou na ti ku ti. One kandiu ryanra ryanriumei. 94. One kandiu. 97, kandih khou lungcna bampui sam. 97, F key. 27 sung khou tu e. Rey khou Mousi guay Kanan ram hang na. ai naina, bam swmei. 237. Lau thuan neimei kum ganv pu rui si. Aniu ta damcloumei Ravguangc khou neihlana kau o, Jakob Ravguangc ta thuanna swan o. Mi tuang thanmei latkaeng rui na, sekmei duimei, neihlaloumei sw di. Choir guay ding a bam khou, lan patmei lu ta, Christian saruangc lu khou, khat khatna, ringuna, risikiuna pangu ta, howlou e ta, Kaipouc Ravguangc ta thuanc kuna, thuanna ding tana swlou khou. Ding. Duan rideina padeih takmei, neihlamei Christmas tuang kathumhmei tingmik khou, guanglouna bammei, atuang leader swmei, pukmei ta puipu, ruprian swmei, sai kaina swmei guay khou kaipouc Ravguangc tuang chuzaenghmei naimei sw diu. Kaganv hei kai kamei thalayna aniu tuang taanv duan hei kau kum swlou khou. Lan paloumei lu ta thu, choir nunc ding a bam khou swlou kan the. Aniu tuang taanv duan ta, kit kha zeu chaplou khou. Lan patmei ravsuai ta, sakhwang swna kazanc kazanc hyloumei thalayna salou ni the. Kakanv gay Gangmei elder, kamei ruina pui bam khou guang a kalumlou puni. Mi ta luailou kanei twmei ta tha, tithaymei ganv hei naina bam e. Reymei khou, aniu tuang ngai tuang bampi nai rui laalou rey kaniw. Mi ta luailou kanei ti tha, phuam kathuic hang ruina ni mala suklou puni khang matiloumei tuang e. Mi ta luailou kanei ti tha, asei a, nugaymei lu ta, Women Society ruina special number ta laalou puni. Mi ta luailou kanei ti tha, Bible cham pamei, Singkhiuliu Panmeipui, Executive Member, Women Society. Mi ta luailou kanei ti tha, gaychamv tei, Meikinthuan Gangmei, Associate Pastor, Yugailuang. Mi ta luailou kanei ti tha, taanv luaimei lu ta, Christian charuangc lu khou, kasing 138 ta, guayna ding a kaipouc Ravguangc ta thuanc chaplou dat puni. Mi ta luailou dat kanei ti tha, maguayna thuanc kumei tuang ravsuai ta suailou lana, ravsuai nimloumei ta thu, AG Hudinang elder, kamei rui kumna laalou puni. Asei a hei takai nimei taanv duan lang e. Nthuk diang dana, pui tuang khap liang tuang tingmik khou, khatni phuam, church khou bammei puni the, kapaeng kazaeng ruina ni ngai chaplou khang guanglouna bammei guay khou ni, neihlamei Christmas tuang chuzaenghmei kaikhunc khou, akaipouc akaipouc khou naimei sw diu. Manteu thu aniu tuang taanv hei gayna nchuina takai khang, aniu tuang kakanv gay Gangmei elder ruina guang ganv hei laalou sw diu. Gay the, aniu tuang taanv duan hei takai ni khou an suan mak khwan ni, gayna takai na khang, meic gaymei pi bam kai the, duina na kalum khou. Hallelujah, hallelujah. Nzian thaymei ringhmei Ravguangc, akhatni ngampri rimei Ravguangc, nang ta thuanc ku e. Nsei kum ni, tingkum tuang bangbi kathuina, gayna kabam diu e. Kangloumei paan karana, meic kin meic kin swna, nang rui kandihmei khang lungc guangloumei tuang kum gay hei, nsei kum ni gayna laatow ta bam khang ni thuanc ku e. Welcome khou rui thau lana, nsei hei zaeng padeih nganvna, aram di gaylou khou kandih ram tuang, katu katetmei tuang tinailoumei tuang bam, nang rui na nzianloumei paan karui pui tuang program tuang guay ni, gayna takai bam khang ni thuanc ku tuang the. Ama khatni Poubauhmei Ravguangc, aniu tuang kumna nuh du e ne he, ringhpoucna bai nang salou e, nang rui na swn thaulou o. Kumlana aniu tuang sa kha kampang guay ni swn thaulou o, nang tuang kambit project swn thaulou o. Nsei hei nang tuang suaihiam la nina guang a bam e, guang bam gaymei nunc guay puni. Khatni Poubauhmei Ravguangc nang tuang siam na tang tini na lou o. Jisu nang khou kalum nai tuang the. Kumna pui tuang mung khou takai nimei tuang duan guay hei, khatni lu swlou nimei, lat salou nimei guay puni, Bumaengh paan khou rui sangam khang tang tilou tho, nthaulou tho. Kumlana, kage naimei tuang azu guay ta sangkan kai khou kani, maansei ningting rana, Nang tuang lam sa sw niam khang. Nkhavloumei tuang nang ta. Aniu swlou thalam guay ni. Bumaengh panty khou singkhiuna. Nai na bam kata nai bumei tuang suaihiam tei laa tuang. Duan ti sw tho. The. Kumna aniu tuang oja rui na nang tuang ringhmei tuang latkaeng gaymei tei. Taganmei ganv guay khou ta ni zaeng padeih ta kaimei lung khou sei. Ang khou. Gaymei tuang nang tuang latkaeng gaymei tei. Nang rui lungc guangmei kandih ram khou lungc guangmei. Rundi guay tei. Nthan nthanna saswan kailou ding the. Nsei ni khang kariangmei khou. Saswan nang ni. Bumaengh ganv khou saswan ngam khang. Nang rui pumtan di tho. Aniu keng deng nimei nunc guay khou aniu lungning kakham louna. Aniu lungning khou rimlouna, kathai gayna nthai ngam khang. Guangmei Ravguangc na rui na, pumtan dilou tho twna, lungmei tuang the. Heibiu tuang duan hei, kahowmei rui suak mak sang, gay makmei tuang bang tin tuang kham bangmei tuang. Katuak katinmei guay tei nang rui na, duamna kalouna. Suan gayna laa tuangmei tuang. Duan di swlou di khang na bang suanmei rui na, huayneyna bammei hei. Kage naimei tuang azu guay tei. Paulou tana gay nimei tuang azu guay tei. Nai nthui ta mak sini. Nang rui tinthuilouna. Kani suaihiamlou ku tho twna. Ngam kari rimei Ravguangc nang khou. Nazaretmeipu Jisu. Hei lam guay hei thuan gun kalum nei the. Jisu kalai. Amen. Gay the, aniu tuang tanduan hei nthuihna gayna takei puni the twmei lwm the. Kalumloumei ruc khatni Kaipouc Ravguangc tuang chuzaenghmei suaihiam naimei sw diu. Tau thu mathangc khou takei dat khang swlou khou. Tithaymei ganv twna naina bam the, reyliam khou ngai tuang bampi nai rui laalou kaniw. Mi ta luailou kanei tuang tei tha, puam kathui haren kage nai muay ta mathangc mathangc swna tithaylou tho twna kaganv tiilou tuang the. Kaganv tiiloumei khou, ngai tuang committee zang khou kaganv kumna laalou rey the. Sei hei ni, zaukaimei ganv khou, manseipi kasing gayna howmei ganv khou mpeyna madiu gaymei nai the. Kumlana neihlamei lwn ta howmei ganv khou madiu gay diakmei kumna naimei tuang the. Aniu hei, sei kum, khamliangmei tingmik di the sei a. Kum sini slogan hei kumna kau zanc mak kum e. Mi khou hei, meic guayna, kau ranna kaulou khou. Ravguangc hei gay e na ai rui kaulou the, kaganv kathuicna khou. Meic guayna rui kum kau ni the. God is good. Na ai rui na sa khou the meic guayna rui all the time. All the time tw the God is good na kumna kau ni the. Meic guayna, pat zay thau ni kumna ni kau ranna kaulou khou twmei ta kumna riakloumei tuang the. Ravguangc hei gay e! Ravguangc hei gay e! Kaganv kathuicna khou! Kaganv kathuicna khou! God is good! And all the time! Mpeyna neihla e. Thuanc ku e. Aniu khamliangmei tuang tingmik di the. Khamliangmei tuang tingmik hei ni ngai suina ngai kai khou twmei ta kumna saloumei tuang the. Twmei thu aniu kahu khou zauc e tu thei, tingmik neihmik si puni twna ni kakhatloumei tuang e. Kum bam khwan sini aniu khang, aniu Pu Ravguangc gaymei nai pi zaeng khou aniu khang tingmik gaymei tiilou the. Tingmik gay lang da rap twna, pui nunc hei thu nai phau swmei ni kumna phauna bammei tuang the. Zaeng khou rui na, nangniw rana ramei twna ni kumna salang ni the. Ngai bampi nunc ni, khatni aniu khang pri pouc nunc ni kumna phau kazauh bammei twmei ta kumna kaulou bammei tuang the. Kumlana, New Year khou thu khupchuina ni khuplou dat puni, hei tei ngai tuang suanmei tei nangniw rui na pheng samlouna, gay khang de twmei ta loulou o twmei ta kum kaulou dat puni tuang the. Zingbangc tuang duan hei kumna paulou ni the, sei hei pui tuang tingmik sw the. Zingbangc tuang duan hei pung 6 khou rui na, 8 nganv kumna lou bam e. Sei tingzin tuang topic ruina Living the Good News twna lou e. Zayloumei tei Gaiphuliu Ganmei, taanv duan ta ni kumna king sa mak khou. Taanv thaumei lu, Christian charuangc lu khou kasing 163. Langpatmei ravsuai, church tuang elder apu AG Namthan Bona. Tithaymei ganv, nuh gaymei lu, nuh gaymei lu tei Women Society zaeng khou phungc mak puni. Bible ziam pamei, Chingkhiu Liangliu, Gangmeipui, Executive Member, Women Society. Gaychamv, gaychamv tei Associate Pastor, Pastor Makinthuan Gangmei, mei rui phungc mak kaluai puni. Taanv luaimei lu, Christian charuangc lu khou kasing 20. Ravsuai nimloumei. Aniu khou program katina kalai mei ni kumna nai puni the. Ravsuai nimloumei tei church tuang elder apu Namgulung Ganmei kamei rui na lou lou dat puni. Hei tuang formal service hei luai sina, zingbangc taanv duan aniu kata buanna lu swanna ngai sakmei ganv hei kum naina bam puni. Mi khou hei pung 8 khou rui na 10 nganv hei kum louna bam e. Mi khou hei ni, pui nunc rui na, zaylouna bam puni tuang tei kumna kauloumei tuang the. Suai mak khang rui na, sei guangna bammei guay khang, ngai tuang committee zat khang rui na, ngai cho, zaeng khang kumna kasiamhlouna bam e. Mi khou hei kadam lou chuina ni lou lou khang kumna kalou datmei tuang the. Kumna na cho luan lou khang twmei tuang list tei ni kumna kaganv louna bam sini kumna paulou ni the, zingbangc tei ni paulou bam e. Kummei tiki luan chuina luanloumei ta kahaw pui zaeng khou rui na kum paulou kaluai ni the. Sei 27 December khou sa luan khang loumei, Kinchamguiliu, Pudina, Gaithailiu, Guangchuiliu, Charuangnamliu, Gaingammei, Meizualiu, Lungniliu, Dunreiliu, Kasunliu, Gaizikliu, Howgailiu, Huinaigungliu, Piuzailiu Ganmei, kaniw ganv rui na padeih, ganv rui na padeih rui na luan chuina lou puni twmei ta kumna saloumei tuang the. Kaluai dana kumna kalou da ni the. Asei 27 December tingzin aniu tuang duan hei, kalan tuang duan kumna luai kan e twmei tuang nai the. Christmas tuang nzianmei tak tu hei, ngai committee rui na kasiamhlou bam e. Mi khou hei church tuang cabinet the, church tuang elder pang the, society tuang leader, president, secretary tu suailou mak na, bamlou ni the twmei tei ni kum kaloumei tuang the. Kumna na bam sw kan dau nunc khatni ngai tuang committee aniu rui na, na kalou lana bam mak tu thu sa mak khe kum zaeng rui na ngai tuang committee guay ta suai mak na bamlou o twmei tei ni kum saloumei tuang the. Khatni sub committee, sub committee twmei hei aniu tuang program leave khou zauc de ta kathai khou taanv ranvna taanna bammei nunc aniu ngai khou dungc gayna dungcna bammei hei kaniw rui na talouna bammei paan the. Light khou bam bammei, kum e ta sound khou bam bammei, usher nunc, khui kitchen khou taanna bammei nunc, kapaeng ha rui na, kumna katuang katuang taanv taanc chuina taanc kayna bam twna aniu ngai gayna ngai na bammei tuang e twmei tei kumna saloumei tuang the. Hei taanv ranvloumei nunc, sub committee nunc tei ni meic guayna guang chuina guanglou ni the twmei ta kum kalou ta kaluai tuang the. Kumna kage naimei nai ni, dingtha dana bam puni the. Thungc ku the. Tithaymei ganv thamhmei khou church za thank puni saengna khat kum salou ni the. Tana bammei tuang tingkum hei luai ni luai kei the, kum thena, tingkum kathanc panimei tuang program tei asaekc kumna salou ni the. Aram khou gari sintiuna bam ni kaisi naina bam the, kum thena, tarik 2 nunc hei aniu tuang gari sintiuna bammei guay khang hei rededicate lou datmei tuang tingmik ta nai puni. Tarik 2 nunc hei aniu khou huayneymei ganv ta ni lou puni, huayneymei ganv ta luaina gari sintiuna bammei guay ta rui na church tuang campus guay thau guanglou pummei ta kahaw the. mi bam khou tei dedicate swmei ganv tei loulou puni the twmei kum salou ni e. Huna tithaylou nimei kiu, aniu sinna bammei gari number guay tei aniu tuang church clerk ram the secretary khou kumna tiikulou pu. Aniu tuang list naimei guay tei aniu computerize swna mi tuang nungc tei taanc kai khang kage naimei zaeng khou na, gari sinpiuna bammei guay, nchiammei daihmei guay tei update swlou pu o twmei hei kum salou ni the. Kathiak baihmei na, tarik kanei nungc aniu special prayer meeting twmei tei takei nimei khou hei, meic guayna kummei tuang phungc ganv lana lauthuan kalum cham puni. Huayney chammei ganv khou tei Lord's table hei aniu sin cham puni the twmei tei kum salou ni e. Mi tuang luan hei church khou taanv phungc bammei guay rui na gayna kakhatna guangmei tuang the. Dui lup nungc twna kha drakha dui hei zang towlouna kapanty san saeng zang damna ta kanmei ni na gay the. Church khou thu langlouna bam e, kummei ki hei tei guang sin tow makmei ni azuh naina bam the, kummei zaeng khou na Ravguangcmei nunc swmei guay khang hei tuang tingmik nungc huayney nimei ganv tei luai kan e tu thei, Lord's table twmei hei nai puni the twmei tei kum salou ni e. Khat rui na baptism hei ni tingkum san saengna kumna kadak kadak langlouna kumna takei the, kumna sina college tana bammei, school baih thangc kuna tana bammei naimei zaeng khou na, asei suti dak khou hei thowkumhmei baptism laalou nimei nai e tu thei, tarik kanei zingbangc le tarik kathumh khou hei class lou puni, hei ta luai kan e tu thei, tarik padeih hei Sunday tei, hei tuang tingmik khou hei baptism hei takei puni the twmei tei kum kiang dauhmei tuang the, tuang khou the. Aniu pui nunc zat hang rui katitnamei tuang puat kumna tii patlou ni e. Aniu tuang tingmik pum hei tii patna bammei tei asei hei ni, aniu tuang tingmik tukmei zaeng khou kum tiilou dat ni the. Ma hei tii pat makmei da khou announcement khatna kha kum salou ni e. Zingbangc hei aniu khang candle lighting ganv hei nai puni, aniu Christmas duai ni nunc khou, zingbangc khou aniu tuang tingmik swmei zaeng khou na, pui swmei kaguay khatni apu tuang church khou guangloumei kaguayna hei, katuang katuang phone ta battery ta sap padik suina sap padik guang pu tho twmei ta kum saloumei tuang the. Zingbangc hei candle lighting nai puni twmei ta meic guayna khou kum tithaylou tuang the. Na kalam khat da rui na, asei hei aniu rui na, puat kiang na kha tii patlou nimei ganv khou lat kakaeng khat kaneina kha kum salou ni e. Aniu tingkum pum hei, maansei guan thumh guan thumh hei aniu tuang office hei sw than khang executive pang khou rui kumna kadauhlou ra ra be. Kadauhloumei lungc khou asei kum hei, Singkhiu Liangliu, Gaisuiliu, AG Mary kaniw guan thumh tei hei kumna aniu asei kum hei nangniw rui na office hei talou ni the twna samei ganv khou kaniw rui na thaulou guayna tan sui ni talou the, kaniw rui na taloumei paan khou rui aniu office guang kumei ganv khou nsu rih rina aniu bam guayna bam bammei tuang the. Kumna kaniw khou ni puat kiang akha hei ni guan thumh khou ni kum tii patlou puni. Kumlana 1 rupee project hei aniu tingkum pum ta kaina bammei tuang the, tikok khat kha khana khan zan patlou e. Capital rui na phey khat na rek saruk na saruk hei zan patlou e. Ma guang datmei ta rui na, aniu lou taw datmei ta rui na, khwamliang kathumhmei tingkum khou, ma kaguayna, pou kariu datmei ganv khou singtam ruhna kaneina phey sneina suina panguh hei, tikok phey khat rek saruk na saruk zan patloumei ganv khou aniu kumna lou taw dat the. Khou hei thaulou guaymei ram di guayloumei pui kaguay rui na, Thailand tingmei khou tii suina tiiloumei paan khou rui hei zumei aniu lou tawna bammei tuang the twmei ta, nzianmei pui kaguayna tei ni kum thuanc ku the. Meic guayna khang prize tiilou ni the kummei ki, niw guang takloumei zaeng khou rui na, ganv padeihna khang kumna tiilou ni the. First ta, Mistress Didimliu kaniw zanc pou patlou ni the, kaniw hei Thailand hei tii suina tiiloumei paan khou rui kaniw nau zanc sa tina ni thay makmei nai punimei zaeng khou rui na, kaniw ta nzian lana kaniw zanc hei kau sw dik dik ding a kaulou ni the twmei ta kum salou ni tuang the. First hei Didimliu, kamei rui na singneina phey panguh hei kumna tii tanglou e. Na second rui na Pouram Hualiu, kamei rui na singnei hei titanglou e. Third, second hei guan nai e. Second akhat rui na Poukin Guiliu, kamei ni singnei hei kum titanglou e. Na third rui na Rahab singkhat na phay sruk, kamei ni kum titanglou tuang the. Hei ni guan padeih rui na meic guayna tisuimei rui na the, kamei ki tisuimei pang khou ta kaniw guan padeih rui na kumna hianna kumloulou kan the twmei ta kum kau palou tuang the. Tei puat tii patnimei ganv khou aniu rui nzianmei, aniu rui na chakhwang swmei ni tuang pastor kamei ryanramei sini khou wa kalung lou dat pu o twmei ta kata ni kum kaulou da ni e. Na hei tuang puat kiang a hei tii patlou rey nimei hei, kai swn thaloumei nunc khang ta kumna tii patlou ni the. Reyliangmei khou Singkhiu Liangliu, kaneimei khou Guaysuiliu, kathumhmei khou AC Mary, nangniw ta mathang mathang kumna ta guanglou pu ho kaganv ta swmei mak khang ta. Siloumei puat de ki nangniw ta pian ning the, thuanc ku the twmei tuang puat kiang kha kum tiilou nimei tuang the. Nangniw rui khou ni tan chuyna ta naumei ta tingkauh kandi hang nangniw khang swanlou punimei maengc ta akhou a tiilouna bammei tuang the twmei ta. Siloumei puat sini, hei ma pi suina tiilou pu tho twmei ta kum tiilou tuang the. Kumna mathang khou, aniu talent tuang khang ta kum tii pat khou, mathang mathang swna hei ni kum kaganvlou. Swmei mak khang ta kum ta guanglou pu ho, first khou Didinliu, second khou Pouram Hualiu, second kanei, second akhat rui na Poukin Guiliu, third rui na Rahab. Mathang mathang kum ta guanglou pu tho. Kummei lungning daihmei nunc nai timei zaeng khou aniu tuang phuam hei gay kuna bammei tuang the twmei ta kaniw ta ni kumna thuanc kulou nimei tuang the. Guang datmei ganv khou thu hang sung pat dui na patlou dat khang aniu sai tiilou tuang the twmei ta mi ta ni tiningtowlou dat tuang the. Ni tuang pastor ta ni kumna thuanc ku ding the, kumna sirou namei tuang post ni tii patloumei khou piu suina piuna nangniw ni pukhuay ra riu guayna bam tho twmei tuang latkaeng e ta aniu pui nunc pei hang na kum salou dam tuang the. Na katuang katuang phone battery charging sw suina swna guang pu tho twmei ta kaluaina kum tithaylou dam tuang the. Gay the, thaymei hei tw ri nganv ni na hei twna khamlou the. Mathangc khou, tat kei da khou, special number, nuh gaymei lu, Women Society khang tei kaganv tiiloumei tuang the. Kaganv hei laalou. Gay the. Lu gay kamei lu, Women Society rui ni swn suina swlou ding the. Swloumei ru khou, swloumei ru khou, meic guayna khou suaihiamlou towmei sw diu. Mathangc khou, takei ta khang swlou khou. Tau thu nthuk diakmei ganv tei guang puni the. Aniu tuang pary ganv tei guang nimei hu khou, Bible cham pamei, Singkhiuliu Panmeipui, Executive Member, kamei ruina kaganv tei reyna guang laalou pu tho, ta laaluailou kani tu tha, gaychamv aniu tuang Associate Pastor rui kumna guang laa suklou piu khang kanei khang kaganv tiiloumei tuang the. Lau Singguangloumei guay rui zauc cham la khang, taanv rui, Latdiu Tatmei, 17 tuang 21 ruina 28. Latdiu Tatmei 22 tuang, 17 tuang 22 rui 28. Khoutei Paul rui Areopagus tuang meictin bamma khou dingthauna sa the, He Athenmei thiu, nangniw hei ramh lam tana khou ravning nthukmei nunc e twmei ai how e. Kalam thu ai tat ruanna nangniw tuang kalumpui bam guay zauc pu ki, thay makmei ravguangc khou twna karuc khou hyloumei ravcha bam akhat how e. Nangniw thay makna kalum bammei kiu ai rui nangniw khou dinc bammei Ravguangc hei the. Mbaanv khatni mi lungc khou naimei ramh katana damcloumei Ravguangc hei tingkauh le kandih kaipouc e. Kumna kamei maansei baanc rui kasiamhmei ravkai khou lungh mak ge, khatni kakhang ramh ntangh mak tuang nai e twna maansei baanc rui kata kasiam rui sw mak ge, sw khang kage mak ge. Kalam thu kamei rui ramh katana tiilou e. Kumna kamei rui meic ganv khat khou rui maansei zat kapumna ta kandih namru khou, kandih namru kapum khou lungh khang kasiamhlou the. Kamei rui dingloupui tuang kakum kaganv guay le kaniw lungnipui ramrey guay damclou the. Kamei rui mi kumna swloumei hei nangniw kata phu khang e. Kumna kalam khou gayna howpui theilayna kata phu tow nuh khang e. Kum khwan sini kamei thu aniu kathuic khou rui duna bam mak ge. Kalam thu kakhou rui aniu ringcna kalung kaguanna meic swna lungc bam tuang e. Nangniw tuang latlu liangmei gaanvsaekc rui ni mi kumna sa e. Kalam thu aniu ni kanac nunc e. Bam khat ni zauc chamlou da kho. John 4 tuang 21 ruina 24. John 4 tuang 21 ruina 24. Jisu rui kakhou sa the, Tanpui le, ai rui samei hei lwm o. Pu ta mi zingbut khou ni hamh, Jerusalem khou ni hamh e, hamhna kalum nipui ganv guang pu the. Samariamei nangniw hei, nangniw kalum bammei pu ta thay mak ge tiki, Jihudimei aniw thu, aniw kalum bammei pu ta thay e. Kalam thu kaloumei hei Jihudimei khou rui guang e. Tiki kalum changmei guay rui pu ta Bumaengh khou khatni nchumhmei khou kalum nipui ganv guang the, ntau hei the. Kalam thu mi kumna kalumpui mei ta tei kata kalum khang pu rui phu e. Ravguangc hei Bumaengh e, kumna kata kalummei guay rui Bumaengh khou khatni nchumhmei khou kalum nina e. Swloumei guay khou Ravguangc tuang suaihiam gayna buna tiiloumei sw tho. Meic guayna ta gaymei laa thuan. Singnei 25 tuang Christmas, ram phuamlingmei khang luan rikdeina padeih tangmei tuang Christmas tuang suaihiam hei ganv khat ganv khat swmei khou laatowna, katuang katuang laatowmei tuang thiak bai baina neihlouna bam kan the samei hei lwm gay the. Meic mathiuna khang neihlamei gaychamv twmei tuang latdyn bangc khou, aniu mathangc mathangc swna, aniu tuang pastor khou ruina, aniu tuang mission secretary khou ruina, pary hei chum chak tei kan the. Kamei muhzwng nunc ruina dinc kasuakloumei lam khou tei aniu sw kan the. Dinclou kanmei guay guang tang the twmei hei proof naina aniu sw cham kan the. Mi tuang gaychamv dinc dat palana ziap kasiamh khang ni Pu Ravguangc khou ruina pumtan tiilou kanmei tei nang anei khang ni extend sw patlou kan the. Kakum kaganv hei kalai kalai kalaina guangmei khou ha, kai swmei nunc ruina disang khut kei lana, ntauh khut tang lana, kalung dat makmei kai sw kanmei ta kumcna nang tuang atuang lwmmei tuang phay ding hei Khrista khang tip mak lung khang ni aniu karian cham kan the. Mbaanv khou swn zaengna lung khang, swn zaengmei hei nang khou akhou ruina mi tuang kandih khou rui na pat diu khang ni aniu sw nchamc kan the. Asai akhang tiiloumei tuang topic hei, Christ in our culture. Nang tuang atuang lulung, saswan, lamlu, lupriat hei guay khou hei Khrista kage naina bam the. Asai mi tuang topic bang khou hei, nang ta ata kariak puni the. Ravguangc na swna, asai mi tuang Christmas kaipouc lungc guanglou lana, nang ta ata thuak paloumei, Ravguangc kaikhunc khou member akhat swna, kanow akhat swna laalou datmei, mi tuang guangcdic maansei akhat swna loumei khou hei nang ta ata ambassador akhat swna kaulou the. Mi tuang ambassador sw nimei tuang thau tei nang anei asai hei lou khang the twmei hei kumna kariak khang ai sei kumna samdan the. Paul rui na Athens tuang kaidai khou guang lana samdauh katmei tei, aniu Bible chiam bauhmei pui tw rui na meic guayna khang pausuina paulou the, swn chamlou the. Mi tuang bam khou pat kanmei tei, duina na katuang background tei kumna zauc khat kazauc khou, chapter 17, Acts chapter 17 khou ta zauc e tha, Paul katuang second missionary journey, Silas le twna Thessalonica tuang kaidai khou tat guang lana, mi tuang gaychamv hei dinc dat khwan the. Khrista theiloumei, ringcthau datmei, mi tuang lam hei dincna, dincna bam khou hei, Greekmei nunc, ntumei, nganvmei, mi tuang gaychamv hei swlou loumei ganv khou, laa suina laaloumei nai the. Mbu thau punimei tei naina bam the, kummei ganv khou Jihudimei, how timei, mamamei hei nai the. Paul khatni Silas hei charuangc kakau palana, latzan sw nimei tuang, latthan nimei tuang, sw katuak nimei tuang lungning ta pat the. Kummei ganv khou mi tuang pat punimei, tanlou punimei tuang luan tei thay rey sw rey latpui zaeng khou rui na, Paul khatni Silas tei hei Beria tuang kaidai hei nduan kan palou the, nduan kan palou the. Paul ta akhi khwan e, akhi phang mak khe. Jason khatni kasana nunc, baihbaihmei nunc khou, Jihudimei nunc rui na syan laaloumei nai the. Beria khou kai datmei ganv khou ta ni, Paul hei mi tuang gaychamv hei dinc dat khwan the. Dinc datmei ganv khou, Thessalonica khou, mi tuang gaychamv laalou kanmei nunc ta khang suang sini, nking ni mbu, thay ni mbu, lasui mbuloumei tuang luan tei nai the. Paul mi tuang kaidai kata kai dina na mi tuang gaychamv hei dincna bam the twmei hei swloumei ganv khou, Jihudimei nunc hei kaluaina kai dat the. Kai the, kata akhi guang the twmei hei sw rey latmei zaeng khou rui na, chwna puna nunc rui na, Paul ta hei kaluak kalat dui paeng thang nduang palou the. Athens tuang kaidai khou nduang palou the. Mi tuang bam khou ta, Paul le Silas, Timothy kaniw kariu dat kha, Athens khou Paul hei guang tang the. Beria khou Timothy le Silas tei hei galou ndu lana, ai khwanna bam puni the, katuang mak ariu dat kha salou tho twna kadilou lana kamei Athens khou bam tang tuang the. Paul hei Athens khou guangmei ganv khou, nkhwanna bammei tuang dak khou tei, mi tuang kaidai tei hei talik sik sik a, kaniw tuang lwnlung, kaniw tuang ravsap ravriak khou, languan langdang a bammei tuang kaithian khou, ramei ki ta mei hei zumei ta ariu lana, kamei mi tuang gaychamv hei dincna bam khwan e. Kaganv akhat khou Greekmei hei, mi tuang society hei, Athens tuang kaidai hei, lungmei tuang luan khou hei ti the twna lung bammei tuang society akhat the. Ningtingmei, philosophy, philosophist, intellectuals padik nga lungmei tuang kandih akhat swna lung the. Lungmei tuang thaek khou mbu hak nga lung bammei tuang khwan di the. Mbaanv tuang ningting rui na Khrista ta thaymei tuang khwan ni tha. Mi kumhmei nunc khang di the. Khrista lam khou ntanna thay nimei nunc kiu twna historian nunc kaguayna kumna hy bam khwan e. Paul rui na mi tuang Athens tuang kaidai khou guangmei ganv khou aniu swn cham kanmei bam khou tei, katuang observation akhat sam datlou kan e. You are religious twna, you are very religious twna kamei Athens tuang kaidai guangmei ganv khou nangniw ta ai zauc the, nangniw lam kathay the, ai taruan the, kabam katui kata lik sik sik kata guangmei ganv khou nangniw lam kazauc pwki, Athens mei nunc nangniw hei mpeyna ram lam kapwm mak khou ravchap tatmei nunc khwan e twna katuang observation hei sam datlou kanmei akhat nai e. Paul tuang lungning khou kabiumei naina, kabiumei naina mi tuang lat hei sa kanmei tuang de. Tiki Athens mei nunc rui na sa kan e, loulou kanmei tuang loulou ta. Kaniw sina lou mak ge, you are very religious twna samei ganv khou Paul tuang double meaning khou tatna bam nuh the. Kalungning khou pumhmei ganv khou Paul tuang lungning mpeyna ravmaengc hei zumei howmei ganv khou Paul kalung kabiu e twmei hei katuang bumaengh tuang lung hei kabiu e twmei hei hei than thiak tei hylou de. Kalung kabiuna kabiuna bam khwan sini Athens mei nunc tei hei kamei rui na, nangniw nunc guay hei Athens mei nunc mpeyna ram lam kapwm khou ravchap tatmei nunc e twna samei ganv khou Athens mei nunc hei kaniw diu gay e. Thuanloumei khang laalou khwan e. Tiki akhat zat sa datmei ganv khou very superstitious. Ram khanlou rama, khanloumei khou tei, gudu diang rama, su diang rama laalouna bammei tuang luan zat the. Khazat ni, khazat ni sa e the. Khatna di the. Mi zat hei ta Paul rui sana bam nuh e, kumna sa ki Athens mei nunc rui na mi khou ta lou bia. Paul tuang lungning khou katuang observation, kamei na zaengna sa kanmei tuang luan khou tei samei ganv khou Paul tuang lungning khou naina bam nuh e. Meic kachana ha, rav ta thay makmeipu, thing ta, ta kalumna bammei, aniu tuang society tiu gaylou chiu luan twna sa khou, mi tuang gaychamv guang makmei hu the, lungc bammei tuang daw tuang ganv ta kakhat khwan e tha. Kailau daw kei ni khou nganvna, pou taw datmei di the. Kailau daw kei nimei khou nganvna, mi tuang thing ngaw tei hei kasu tei twna sa e. Chakhwang naimei kiu, ai mi tuang bam hei aniu khang kage nai thina, ai mi tuang bam katuan ruimei tuang bam swna mi tuang thing nangniw tuang kamei ta hei daw kei puni the twna, thing taw tei hei huay sa de twna sa e. Mpeyna chakhwang naimei, Paul tuang lungning khou, mi tuang maansei hei zumei na khou chakhwang naina, akhang sung mbumei nai ding e. Ata damcloumeipu thu nai ding e. Ai tanna karamna bammei kha tiilouna bammeipu thu nai ding e twmei hei nai lat pi zaeng khang kaniw khou mi hei nangniw ra katana ram lam kaguayna kha ravchap tatmei nunc e twna sa kanmei tuang e. Maansei si hei ni, si hei ni, si hei ni. Guat tu how tumeipu tuang lungning khou nganvna, kanganv tangmeipu tuang lungning khou nganvna, rav nai ding e ta. Ai hei asai ringna bammei hei Ravguangc rui na akhang tiilouna bammei tuang ding, panty tiilouna bammei tuang ding e twmei nai de e samei hei. Kaniw tuang lungning khou Ravguangc damcloumeipu thu nai de twmei hei nai de samei Paul tuang lungning khou nai tuang e. Ravmaengc nsuam tang lana naina bammei hei. Romans 1 tuang 18 ta rui ni zauc e tha. Ravguangc na sa khwan e. Rav ta thay nimeipu khang khwan e tei. Nsummei, kaimei kalingmei ta thay nimeipu tuang lungning bam khwan e the. Kata thay nuh khang, kamei damclou ra nungc di rui na. Ravguangc kata thay nuh khang, kata aphu guang nuh khang damclou de, tiki maansei na khou simei naipui zaeng rui mi tuang lungning ta pat mak nga. Katuang simei tei rui na, ngamlouna, Rav ta thay mak khang, Rav ta thay simei tuang lungning hei naina, Ravmaengc nsuam thaulouna. Damcloumeipu ta ra makmei, damcloumeipu ta kalumna bammei tuang de, samei hei ni. Paul tuang lungning khou nai lapui zaeng katuang seki hymei ganv khou kummei hei kazauh bammei ti nai the. Paul rui na Athensmei nunc tuang kailungc zauc lana, Athensmei nunc, nangniw hei ra katana kha ravchap ta re twna katuang kathayloumei lungc kha, howpatmei lungc kha sandauh khwan e. Mi tuang Athensmei tuang bam khou na de, kailungc khou na de, kaidai khou na de, Paul ta kau guang lana, nang sa bammei tuang, dincna bammei tuang cham hei tinthanna dinclou o twna invitation ka tiilou lana kau guang lana hui sa kanmei tuang bam ha. Baihmei tuang bam khou kamei ta laloumei bam khou gaychamv dinc de e tiki, kata dinclou o twna dincmei tuang bam nai kan mak ge. Tiki mi tuang bam khou hei tu dincna bammei ta swloumei zaeng khou rui na, Areopagus tuang, Athensmei nunc tuang pey kai khou kata kau guang lana, nang dinc bammei tuang gaychamv, dincna bammei tuang, aniu nukuanc khou swra rana bammei tuang, aniu swna bam the tiki thay nthan makmei, thay nina bammei tuang, hei tuang lungning tarimei naina bammei hei dinc than tho, sam thanlou tho twna mi tuang bam khou na de kani, Paul tei hei kau guang lana, invitation kau zauhna kau guang lana, sam thanlou tho twna sa kanmei bam hei, Paul rui na kadaw samei nai lana mi tuang pey khou ta khou ding lana, Athensmei nunc, nangniw hei mpeyna ravchap tatmei nunc e twmei ai thay e, twna mi khou hei sandauh kanmei tuang e. Kaneimei khou ta, katuang, nangniw hei ravchap tatmei nunc e twna samei kaba kiu, kaneimei khou Paul rui sandauh kan e. Tingkum bam tiki, ai nangniw tuang kaidai hei taruan the. Nangniw lam thay nipui zaeng khou rui na, nangniw tuang lwnlung thay nipui zaeng khou rui na, nangniw tingkummei tuang thiak kalungc bammei tuang sa, tabui tuang lwnlung sa, tabui tuang latkhan, latsa swna tabui tuang taanv thiak khou lungc bammei tuang sa twmei ai thay nina, nang tuang kaidai hei ai tatna, ruanna zauc the. Kum tiki, taloumei bam kathuic khou hei, rav khaengmei bam, rav kalummei bam hei, mpeyna kha nangniw taanc thalouna bam e. Talouna bammei tuang bam guay ta zauc pwki, kalummei tuang kai khat khang thay makmei Ravguangc twna, to an unknown God twna hylouna bammei ta ai how the, twna Athensmei nunc ta, nangniw hei ravchap tatmei nunc e twna sa kanmei tuang kaba hei mi khou tei sa pat kanmei tuang the. Athensmei tuang kaidai khou ravmaengc taanc thauloumei hei, sing tamruh hei taanc thaulouna nai bam khwan ta. Kaganv akhat khou, tingkum Athens khou Paul guang bammei hu thangc, ravpian akhat guanglou khwan e, twna historian akhat rui na sa e. Kum twna Cyprusmeipu akhat rui na, nangniw lauziu miwmei mphuanmei hei gaeng pat tho, gaeng pat lana, dingkeimei ziu tei hei dingkei keimei bam khou tei swluai tho, swluai lana rav khaeng tho. Ziu ta swluaimei bam khou tei, rav khaengmei bam, ravkai, ana khou mak e thei taanc thau tho, twna kasiamh thana mi khou tei, rav thay makmei Ravguangc khang katloumei bam sw tho, twna salou twna mi hei kumna mbu diang a bammei tuang e twna ni, book akhat khou kumna pou tow khwan e. Kum tina ni bam nuh tei, proof twmei, mi hei nchumhmei e twna ni ai sa ngam, tiki pou towmei kathay towmei twna asa na tuang. Paul rui na Athens mei nunc tuang lungning khou, aniu thay ni the, dinc tanna dinclou tho twna samei khou tei kakhang katow samei naina lou lana, ai nangniw lam khou kathayna tat ruanna zauc, ranna zauc, suina zauc, minna, nangniw tuang ravsap ravriak khou, nangniw tuang sasuan khou, nangniw tuang langguan langdangmei tuang thiak khou, ai tat ruanna zauc the. Kumna nang le twna ravsap ravriak khou aniu nsam nuhmei tuang luan khou tei Paul kakhang phang patmei tei, thay makmei Ravguangc twna hyloumei bam hei kakhang common ground swna, mi tuang gaychamv hei dinc daumei bam, kakhang kaikham lam daina laaloumei tuang bam swna kakhang kalung kabiumei nai e. Kalung kabiumei khou ta tabui tuang thiak khou ai mi tuang bam khou hei gaychamv hei dinc dau lana, kaipouc Ravguangc lam hei samdauhlou nuh puni sa kaniw thay mak e, ignorance, thay makmei. Ravguangc kaipouc kiu thu nai ding e, kadamcloumeipu kiu thu nai ding e twna bam khwan sini, mipu lun kiu thay mak nga bam khou, kakhang kadaw samei, thay makmei Ravguangc twna hylouna bammei tuang kai tei katuang common grounds na, Athens mei nunc khang le kakhang le kadaw samei, Ravguangc tuang gaychamv hei dinc dau ni bam khang kakhang pat kamei nai the. Nangniw ravkai khou, ravkhang ni bam khou, kalum bammei bam khou tei thay makmei Ravguangc twna nangniw hylouna bammei ni twmei ganv Athens mei nunc hei nkam ngam mak khe, duak da ngam mak khe. Kaniw taanna bammei tuang, thay makmei Ravguangc ganv kiu ravkhang a bammei tuang, mipu lam tei kakhang, mi tuang bam tei kadaw samei lou lana, kamei dinc dau ni bam sw kan the. Azei nangniw thay makmei Ravguangc twna sana bammei tuang bam khou tei ai dinc dauhlou puni the, samdauh puni the, ai sana bammeipu, azei nangniw sw tariu ra rana swna bammeipu kiu, nangniw thay makmei Ravguangc kiu the twna Paul nangniw masa the. Azei nangniw suam thaulou lana kasiam tharana kalumna bam e, mi kasiamloumei tuang bam kai khou tei damcloumeipu Ravguangc bam mak ge. Kakhang, nang rui na kasiamna bam khang kakhang ramh khat ni si, guang tang mak tuang guat tuang mak ge. Azei nang nai lungcna bammei tuang kandih naina bammei hei, kamei rui kasiam damcloumei tuang kabaanv siam dai, kakhang ramh guatmei tuang khat ni sin mak ge. Nai tu rana tei tiki damclana bammei tuang puat kapwm ma, tabui khang cho tw e tha, maansei na na rui na damcloumei tuang Ravguangc tuang baanv siam ta how lana, damcloumeipu ta aphu guangc khang kamei damcloumei tuang e. Azei nang anei lungcna bammei tuang panty hei kalum kaguanna pumtanlou tawna lungc bammei tuang pum panty hei kamei rui na tiilou twna nang anei lungcna bammei tuang de. Twna gaychamv hei Athens mei nunc khou mi tuang gaychamv hei dinc dauh kan the. Paul kakhang kadaw samei na dinc dauhmei ganv khou, swloumei ganv khou kathei lay kanmei tei ni mathang hei ta pou kei the. Tamruhna kanei, tamruhna kathumh hei ta pou kei the. Mi khou tei pat kanmei tei ni kumna nai the. Jisu Khrista rui na Judia khou rui na Galili tat khang tat keymei ganv khou, Jihudimei nunc kaguay rui na Samariamei tuang kaidai hei tat guymei na sini pum sum phum e twna, Samariamei tuang kaidai hei Ngak lana, tan kuayna, tan kuayna Galili tanna bam khwan e. Tiki Jisu rui na kaziapmei nunc le ta kaimei ganv khou Samaria tuang kaidai khou tat gun khwan e. John 4 tuang khou ta Sukar twmei tuang kaidai kata guangmei ganv khou Jakob tuang dui khun nai bam khwan e. Mi tuang dui khun khou tei guangmei ganv khou Samaria meipui kai rey reyna, meic ganv khatna ta sin ariu ni mak nga, lungc makmei tuang panty hei, kapamei tuang panty khou, ramh khatna sin gaengmei tuang panty khou ramh makmei tiki kai rey reyna, depression nai lana, ai lungc bammei tuang panty hei gaeng mak ding the twmei tuang lwn laa khan khou lungc bammeipui dui zu khang guan khwan e. Jisu Khrista rui na dui nei khwan e. Mipui tw rui na, nang Jihudimei di ki, ai Samariameipui di ki, tui kummei na, nang akhou dui neina bammei tuang cho, ai na khang dui tiilou khang mak ge, dui zay thaulou khang mak ge. Kanei kakhou rav thau khe, san thau khe. Ai thau song twmei nang thay khwan ni tha, khang ringhmei dui, nang ringhmei dui nai nimei tuang khwan e twmei ha, Khrista rui sa the. Nang azai ai nang khou naina bammei tuang dui, nang mi tuang dui khun kara la pana zang bammei tuang dui hei thu, ataw zanglouna, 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 tari thei twna tari kim khang zang bam khwan sini, mata khat bamlou e thei tari dat puni dai. Tiki ai tii nimei tuang dui hei thu, nang tari dat ni tuang ram mak khe. Tingsaengzaeng ringcsuakmei, ringhmei dui kiu the twna sa e. Kanei kakhou rav the. Mi ringhmei dui kiu akhang ni tii tho twna naimei ganv khou, nang, nang gaanv ta kau guang o twna samei ganv khou, mipui tw rui na ai agaanv nai e. Jisu Khrista rui nchumh the. Nang, nang gaanv padeih, nang ta lungcduang bammei pui pu ta ni nang gaanv hamh e twna sa dat the. Mipui tuang lungning khou ngak pei pat the. Kai rey reyna bammei tuang lungning khou nrak phik phik patmei nai the. Jihudimei nunc rui Jerusalem hang kalum ta ni tiki, aniu thu zingbut khou kalumna bam tina, mi khou ramh mak ge, Jerusalem hang tat kalum nina de twna kalummei kai tei sana bam khwan e. Jisu rui kakhou sa kan e. Ravguangc hei Bumaengh de. Khatni Bumaengh khang nchumhmei khou nang ai hei kalum nina de. Asai, mi tuang ravkai kasiamhloumei tuang kaibangc khou guang kalumna bammei hei guay nchumhmei gay e. Mi hei ta kaina bam puni the. Ravguangc pumc nanu akhat swna, Ravguangc mei nunc rui na guang kariuna kapumc swmei tuang lwn tei aniu lian patna bammei tuang the. Tiki Ravguangc hei mi tuang ravkai khou na kha kasiam thau lana ni kata thuanmei tuang kai, aniu dedicate swlouna kalum bammei tuang kai khou na kha Ravguangc hei lungcna bammei tuang sa, mi khou na Ravguangc ta riu khang sa hamhmei. Ravguangc kabam kathuic kabam e. Bumaengh khou nchumhmei khou nang anei kamei le twna taanv chamna bam, mi bam khou tei sa kanmei tuang e. Jisu Khrista le ariuloumei ganv khou tei, katuang dui lay tei kanlouna, tat lana kaidai khou gunmei guay khou tei, mi kabam khou tei Jisu Khrista bam the. Atuang lam dinc daloumeipu bam the. Guang ariulou twna kamei missionary evangelist daihmei pui swna mansei kangdai Khrista tei khou phum guang kanmei pui tei sw kanmei tuang the. Asai nang anei tabui tuang saswan khou lungcna bammei tuang cho? Tabui tuang lwnlung khou nang anei lungcna bammei tuang cho? Asai Khrista ta kage naimei kiu, nang tuang saswan khou, nang tuang lwnlung khou, nang tuang kaikhunc khou, nang anei tuang panty khou hei asai Ravguangc na swna, asai nang ta thuakloumeipu, guloumeipu lungcguangmei tuang tingmik celebration aniu takaina bammei khou hei Mipu ta kiu nang loulou lana, kanac sw datmei tuang panty khat lungc bammei tuang panty khou kit ta gutna bammei tuang khwan ni the. Asei nang ta ata kanac swlou datmei tuang, kaikhunc ka member swlou datmei tuang, mi tuang guangcdic khou kai guangcdicmei swna lungc datmei tuang, meic khinmei akhat swna ambassador swna lungc nimei tuang lulung khou kiu, nang tuang saswan khou, nang tuang lulung khou, nang tuang thiak riak khou, nang tuang lat lu kaguay khou tei Ravguangc Jisu Khrista tei hei nang ai kage nai the. Kamei lungclou khang kage nai the. Kabam tii diu khou, kamei rui swmei tuang panty khou, Khrista ta aphumei tuang panty khou, gaychamv dinc dauhmei tuang panty khou tei, Samarianmeipui, Samaritanmeipui rui na Jisu Khrista ta ariu lana, kai rey reyna bammei khou tw rana kaluan thau lana, evangelist daimeipui swna bumaengh kum kamei tuang pui tei, gaychamv dinc dauh kamei pui tei, nang anei sw diu khou, Paul rui na Rav ta thay makmei nunc daeng khou guang lana, common ground, gaychamv hei dinc dauh kanuhmei tuang bam hei aphu pat lana, kalung kabiuna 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 bam khwan sini, nangniw paapmei nunc, Ravguangc ta tuang lungpum hei kailou piumei nunc e twna kamei sandauh kat mak ge tiki, katuang lasa saswan khou tei kadaw samei lou lana, gaychamv dinc dauh kanuhmei tuang bam khou tei katuang saswan khou, katuang lulung khou, katuang thiak riak khou tw rana Athensmei nunc, Rav ta thay makmei nunc bam khou Ravguangc tuang rimei tuang lat hei dincloumei ganv khou, Ravguangc ta loulouna mpeyna kalai pakanmei tei Bible khou record swlou e. Asei nang anei hei ambassadors, Ravguangc tuang ambassadors, meic khinmei, katuang saswan khou, katuang lulung khou, Ravguangc tuang swn khou lungcmei nunc tei sw diu khou twna sei hei, mi tuang Christ in our culture, mi tuang culture, Ravguangc na swn tuang culture, guangcdic, Ravguangc tuang guangcdic tuang swna bam nimei tuang thiak khou tei, nang mi tuang mbaanv khou hei, nang tuang kaikhunc khou, nang tuang panty khou, aniu taanv dauh lana mi tuang gaychamv hei, aniu ganv khat ganv khat sw kamei kamei ngammei tuang bam khou tei, area khou tei taanv pat diu khou twna kariak lana luailoumei sini the. Meic kathuicna ruh khou Ravguangc na suaihiam sw kan. Gay the, aniu khang kage nai rammei tuang pri pou ri ni ravsuina raclou the. Bible bak suakloumei, ri racloumei, ru khatni kaipouc Ravguangc tuang chuzaenghmei naimei sw diu. Panty naina bam san khou, Ravguangc tuang taanv hei mbu hei mbu heina taanv bammei kakum sw ni tho twna riu rin salou tuang e. Tei thu luai kap ni the, kaganv hei boro twlou e, kaganv hei gay nganv e. Mi lung khou tithaymei ganv luai kan the, kaganv hei luai ngam kan the tiki, abi khou rui ni lat katik kha tithaylou nina re. Sai a pui timik the twna lou twna pui nunc thu ready swna ni bam gay e. Ai, leader guay khou lat khatna request lou nimei khatna naina salou nina re. Mphulou puriu, simei ta thu ganv o, gaymei tu thulou khou. Salou nimei twmei ho, aniu zaengnei thumh hei Christmas ngai e. Kisa kumna sakan da khou, ai rui kahaw liangmei, ai rui nzian liangmei ngai tuang chairman khatni secretary a gay liang e. Apanty khou ngai, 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 ngai theu e. Ngai theu kan khou gay liangmei phangmei sei kumna de. Secretary ni ganv gay e. Ngai tuang chairman ni ganv gay e. Kalam hu kanei a figure gay e. Than karey mak ganv e. Karey kaphek tui tuang ni. Aniu hu tuna dungc ta rui rau mai. Zin ni zin ni tan mai tuang ni. Hei nai kummei khat sin phang lam e. Hei nai ta tu thung kumei la salou chat zam na. Hei nai kum ram gay. Mei ge twmei ta salou tuang e. Ki titna hei nai titna beu ma tu ki na. Zam lang de ram ni. Meic gay langmei ni pep de tu e. Meic gay lang de, sini si lang de. Ki zin bang tana thu thung ku hakmei order khat bang ne. Ngai tu secretary rui. Ngai hall deng khou bomb ke beu tu ne. Mi bomb tw rui na, sani sathui lana bammei, kabung si bam ni na gay e. Gay the kum dana khat thang, hei nai ta thung ku lu ta khang ni e. Ai rui kahaw liangmei zaeng nai na ngai ni bam tuang. Ki hei nai kanei tu tam ma rap tu e tu ta zan hei nai na ngai ni tuang e. Mei tha ai ni sa kum tun ding taw lak tuang e. Zan hei nai na ai ngai ta kheu bam di the, aram khou ngai ra. Service luai ra piang dut ni. Hei a swmei sw tuang ho. Thau rui cho zan hei thuk ngai khou na, salou tina ngai cho twmei nunc list ni leader pang hilou ra bo. Kummei tu hei ni wang zai ni na re, ta Daniel ni na re, zan hei thuk ngai ni nuai ta de. Christmas ni wang nian khang rana, ta ta zai khang rana, kum da lana, khat rui na, pui guay ni, ngai na thu, ta Daniel ta, kahuan kahuan ta, ta dak la khou na sorry. Ngai ni tu ngai ching ngai bam khou ni. Kapen ta zan tam thu keu bam mo ki, kalam gaymei ni, piang ni hei tu tha, kanau kanau ta, kummei tha, ta dak la khou na sorry. Na ganv suang nimei na khang de ta dak kha. Na ganv suang lak nuai khou, pang chuina ni ngai chuina ngai khou. Kum twna khat re hei a leader guay note sw bam khang e. General meeting thu mui na guang na tram e, naniw meeting sw meeting khang e. Kun ki thu, zan hei thuk ngai khou twmei zan guay di lou o, twmei ta ni, salou ni na re. Kum twna na, service luai e ti tha. Lu zay mui na twna ding a zay bam tuang. Lu number sa pa guay na ra. Nangniw lu puan lou re. Number sa pa guay na kaniw lou suan ra. Aniu chu ma rap ni. Kathai ang tu ma su mak e. Kathai ang suan bammei lu khat suan bam. Kau kha bammei nunc lu khat suan bam. Hei ngai pian mak tu ni. Hei ngai tu chairman na secretary khang e sa bam ya. Service guay rap tu nai tu tu masai guan zau lana. Kapam khat na khou ni, tum prik tiat tu lana, suan khou, suan suina ni suan khou. Kummei tu ngaimei tuang kiu number one lu de, aram khou lu tindeu khang ta ni suai e, lu ni tindeu khang ni na de, lu ndeu khang nai luai ta ni tindeu suina ni tindeu la bam mo twna salou tuang e, ngai suina ni ngai khou. Twna lu suanna, lu zay bam gai, ui, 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 hang dong ti bo si e. Kumna kun ki thu, hei thiak ka sw bammei tu tu tha. Hall ta guay khou, in charge guay khou, request lou de ni e, twmei ho. Hei thiak ka sw bam ni e tu tu tha, service guay rap tu tu tha twna. Kalam khat, kating rui na ni, drama palou kumna, zay bam tuang screen kum ta ni, zay palou rap tu hei lam na dong chui na na dong a, suan khou. Kum twna, khanai de die, khanai de ki ta boi. Christmas khou nangniw cham kakun kakuay hang ding a pari ro bam khang thau rin cham lou na so. Kun kiu, hall tan khang in charge guay kha. Pari ro ni twmei guay khang kai khat talou o. Hei pui bam ta dungc si ri na pari ro. Disturb sw kumna ni. Kumna ai pian ma khan ai de ngai ta secretary ta. Kakham thing kaman de twmei ta ni. Thing ni thing sw u. Thing ni thing bam ni na de twna ni salam tuang e. Kum tina dilou nung aniu ha, pian ma khan ai de sa hei meipu guay. Kalam ho, meipu guay mi zak tan e. Meipui guay mi zak mei beu e. Beu lang e. Meipu guay ni tina beu mak khou. Dilou nung tu Mizoram mi tuang type khou. Aniu hei tun kapit ni hei tu tuang ha. Meipui guay a, lung sam khang nai e, ta dak ni de na sa the. Tek kummei ti mei ram guay. Aniu khang. Kam ma bam ta success the. Heipui bam khou a. Mizoram mei nunc lu swan ni ta kum bo. Nang khat ta zeu e. Kapit na sum za ta aniu. Chuna nungai na ngai ni the na sa bam tiki. Aniu lu nsam nim ke pui bam khou dei. Pui bam ta aniu a. Charimei lung ram puam ni the. Aniu puam ni a. Sai pheu kai ma bam e. Dilou nung na tu khang a hou na ngak mei pheu a. Nangniw na ka luai ni luai mak cho tu tiki. Pung thop hang de tu na na ka luai mak e. Na sa e. Na la ngak hou, la ngak hou tu tina. Galatai ri thap twmei. Wei, hei chak hou kung hei na ai kai di ki. Na bu suang kau za thei ni ma. Suang kau la ti hei, tu gay hei, tu gay hei ni. Aniu khou problem khat si ne, meipu nunc thu. Kidilou nung ngai, chui na ngai ni ta ngai taw makmei, lung puak bammei ta. Tikummei ti tha, sop sw ni cho, tu ki, lat khan tlou puni meipui guay. Khan chui na khan mak mo. Mi a, ram tan suai mak e tu ta ngaimei rui na, ta lana khap ta re. Tiki thu rammei thiak bai puni. Meipui guay, January lungc khou de, kaganv tiilou puni. Nangniw work zum pumcmei. Men society kabangc thai liangmei zum dat lana. Zum pumc tangmei work khatna tiiguanglou e ti tha. Dilou nung aniu pian makmei guay ta ni kuaklou puni twmei saloumei tuang e. Swlou o, nui khang rap mak ge. Hei ta ling khou ta kai puni twna saloumei tuang e. Kum de lana, ngai suina ni ngai khou. Dungc kaduaina ni, kithung gay guay ni hei ta. January lungc kapui tuang work ta, dap ta tang kani ta kaniw lungc puakmei, Mizorammei kumna, nganvmei kapit ni guay ta, kapit taw mak bam sini, kuaklou puni de, twmei tei ni salou tuang the. Tei thu aniu tuang choir guay ta kaulou dat ni the. Luai patmei lu khang, aniu tuang Christian Charuangc lu khou, pakhat, tabuk tachat, 138 ta howlou e ta ta, Kaipouc Ravguangc ta thuanc kuna thuanc chamlou khou. Hello. Hello, hello. Hello. the. Kabam kabam lou lou dat ni ta. Aniu reyliang Ravguangc ta thuanc kuna kalumlou khou, kakum kaganv gaymei tiilou, kata thuanna bam khang. Kumna pui tuang service hei luailou ni ta, katuang latkaeng ta lung swna aniu thuanna swanna bam puni, tani sei kasing gayna bam ma, swan chuyna swan bam khang. Muina lungning khou neihlamei naina, swan ngam khang ni kumna kalumlou khou. Kumna thow kummei khou thu kup gaymei tiilou sini, Ravguangc ta thuanc ku zih lana, kaibangc khou dup lana bammei, kum gay tu ta, thow kummei thu ryanra ryanriu lana, kata thuanc ku ni sini hospital lai khou swna bammei, kazi laeng khou thang ngam mak bammei ni azuh nai bam e. Mi guay khang ta ni aniu lwmmei puipu guay rui na, nchungzaekmei suaihiam neihlamei tuang Christmas tuang nchungzaekmei suaihiam ta nai kadiu khang kalum chuyna kalum khou, kalumlouna, kham karian chuymei ta thu, ravsuai nimlou nim ta AG, kadi nang elder kamei twna pui bam pu kalum khou. Saswan kai nimei khou, zaylouna bam nimei khou, Ravguangc naina, rana tang ngam rui lou. Bam swmei guay rui ni Poubauhmei Ravguangc ta thuanc kuna, la zanggayna ta ngam khang suaihiamlou khatni khou, nzian thaymei Ravguangc Jisu Khrista sa, mi lam guay sek Jisu sa, Thuanc ku the, charynmei ganv thuk khat sa. Tingsaeng ringna Ravguangc, nang rui sei thu, guayna khang, tingmik kathanc gaymei, kakum kaganv gaymei, thukmei tuang tingmik service khang, thuanc ku the, kaeng gaymei ni aniu guay, nang rui suaihiam tho. Mi tuang luailou bam khwan sini ringh Ravguangc, ringh latkaeng hei lu swna thuanc bam ni. Aniu guayna khou, kumna ringh gaymei, khwan gaymei, tingsaeng ringh nang khou louna kadalou bammei tuang pa Jisu. Aniu guay ra kahawmei masukmei, saknei marin tingzing kai ning khou, kumzan o tinglouna, thuanc kuna huayney, nang rui suaihiamlou padiu khang, Nazarethmei pu Jisu zanc rui thuanc kuna kalum. Amen. Aniu kalam tuang duan ngai sa zang lana, thuanmei lu swan lana kumna ngai changna bam puni. Neilou e, aniu pang khou, sei hei, aniu tuang madam, khatni kakai, kaikhunc lana, District Hospital tuang CMO the, aniu tuang madam kai tuang kaikhunc ni patanglouna, aniu le twna ngai changna bammei tuang the, kakai ta ni, pana ngai changloumei tuang suaihiam ta gayna nai kandiu twmei ta kumna salou ni the. Lusuan thau dak makmei hu khou, kumna, chazangmei dam khwanna ai kumna rok kai pun san the. Kalam thu, luzaymei nunc hei, chazang taw ma, alou ma, ai hei tei, meic duan manna ai tabui thiak khou swlou ti tha gay pun cho twmei tei, kumna ningna bammei tuang the. Kummei tiki hei, kaniw rui na, zan san ta ai kumna rav maek bam nunc the, twmei tei kum sa bam tuang the. Kalam khat kumna sa da ni e, sei hei Christmas tuang nzianmei tak tu khang kaulou kanmei khou tei, kaluaina kumna tithay datmei tuang the. Committee nunc guay, sub committee nunc guay, society tuang leaders, president, secretary the, khatni ganvsw ganvdaw nunc, church tuang elder, ganvsw ganvdaw nunc twmei khou tei, karap pou ni the, karap pey ni the, hei guay hei suai mak nga, aniu tuang kalan tuang duan hei luai de thei, church tuang office bam khou tei kumna palou khang twna kum kaulou khou kaluai tuang the. Zingbangc hei ni aniu service hei tana bam puni. Mi khou hei dungc guayna, ngai bai khou dungc guayna, dungc na, ngai bam khang tei, katuang katuang meiphu naimei guay ni kumna zay guanglou o, committee zan lana mei thin hei kumna tiipat ni bam puni. Aniu mei thinlou ta bam khang mak ge. Usher thowna gaymei nunc langlouna bam e. Aniu tu rui na ram guay swlou puni twmei tei ni kumna swlou tuang e. Church tuang meiphu hei ni kumna supply sw puni, kumna pan sini katuang katuang meiphu, katuang nunc guay tei ni kumna guanglou, kum kalou tuang the. Asei, stop luana bammei nunc hei, zingbangc hei ni kumna luan zuina luanlou damei khang the. Zingbangc hei thu khakliangmei di thina, aniu lusuan saengmei ni khwan khou, meiphu zay guang o twmei ki lungc nuhna aniu ngai chuyna ngai bam khang kumna kauna bam tuang the. Kumna Kumlana reyliang nunc kaulou kanmei khat ni nai e. Ngai thing khang phungc guangloumei, phungc guangloumei guay rui na record sw nuh khang, kaniw zanc tik swlou nuh khang kumna kasiamhlou kan tuang e. Mi tei phungc guanglou sini, ai thu tik swlou mak ge twmei guay rui na kumna tithaylou pu o, khatni akhou ni salou nuh e, khatni chowkidar khou ni salou nuh e, kumlana kabam khou ta kumna kazat kazat tei ni kumna tik swlou nuh e twmei ni kumna kaulou lam tuang the. Kalam thu ni hei records khang lou bam khang kage nai the. Suaihiam di pat nimei hei sei thu, zanc khou tu rui na kumna tat puni pi zaeng rui na ni hei salou da pu o twmei ta kumna tithay da tuang the. Khat makmei lungc khou lu hei suan khou ni bam puni the. Sei hei ngai chuyna ngai kai puni. Khatmei timik di the. New Year hei ni naina bam e, kummei tiki aniu hei, naina naina khou kum khwan kai na bam puni, kum pi zaeng rui na sei pui tuang timik ni the, pui nunc rui na, nangniw bam khou neih tan kan the, kum pi zaeng rui na, hei ta karuh khou ding bammei thu neih liam gay e, hei a, ding padik na, alam chuyna, lian chuyna lialou gu twmei ta di kumna saloumei tuang the. Lu zaymei nunc, luai guang pui hei ni. Lat hei KG 6 daw ho ta sa kan kum the. Puat manmei hei, mathangc mathangc na kumna guang a bam e. Asei hei ni, hei ntumei nunc rui na, nukuanc khou kamei tuang mun hei khuailouna bam e. Kariang kanei, katuan katuan khou kabungc kanei kumna nai e. Mi hei, katuang a, kakaipouc ling rui na guangloulou dat pu o. Dulou nang ramh manmei ta kaulou tiki kakaipouc gay nganv guang rama ai api sw kachanlou the. Pi zaeng rui na, mi hei kakaipouc ling rui na guangloulou dat pu o twmei ta kumna kaulou kan tuang the. Kakaipei ta tiu. Kakaipei ta la hei. Karak suilou rui na, ai ni sa zang kai ta ti mak nga ni. Apampu, apampu ta kathai dungc da na ha. Apampu tu ni guang o, sa rui nai liang de. Nai lam ta how za ka sa bam e. Guang lou pu ho. Guang lou pu o, nang ta thu kakamlou da nimei ni nai de, ata thu kakamlou da nimei ni mak e. Zaeng khou rui na, nang thu lung gay bam khou ni mak e. Guang lou ho. Lu hei kumna suan kahou ta khang ni swlou kho. Kumlana lu zaymei nunc ta kum kalou ramei tuang the. Hello, hello. Reyliangmei lu swna 154 ta swn puni. Dusimei thangc gaysui pui ka, pui ram nai. Diki. 154. Hello, hello, hello. sw kau e. Puni kalat. Ram ai khou tai lou suang puni. Kariu ni, kariu ni. Khou tai Jisu le bam kariu ni. Khou tai Jisu le bam kariu ni. 159. Akhat ring na sakhiu. 159. Leader pu ta ping ma, hina sap luai lou ta ni he. 159, pakhat ring na sakhiu. Tingkauh thangc thanmei guay lungpui bam. Pui bam ta luai tho. Kana kapil lou tho. Sei hou, meipui nunc tuang tingmik the. Tho. Aniu lungniu lamei. Niu tingmik di the, sei a, last. Samdan khang Poubauhmei ta kan the. Zaylou ni hei ram khou tei. Lwmmei le nzianmei no. Kau, kau guay le, lu suanna bam de. Ti gay liang bai. Pui nunc, kathai biak nang rui ni palou o, kathai biak khou rui na mansei pat mak ge. Kahu khou ni pu dinglou o. Ani, lamei bam naina bam de. Tat ta dik thiak khou ra pu o. Pui nunc tuang tingmik e. Pui nunc kathai khou dungcna bammei nunc. Panna lat suna lat khou o, tuang ta kai committee zang rui na kum ta bam tuang e. Atuang ta lat khou phungc guang e. Hello, hello, hello. Hello, hello. Tangsuan guay amak di de. Hai kang lak hai. Kau kati gay liangmei. Neihloumei ram khou tei. Rianra rianriumei ma. Hei ram thangc tei neih khat tat puni. 161, 161. Hello, hello. 161. 161, gay piram ningna kabam thui. Gay piram. Ai puan ta sini gaymei ariu ma. Ai liangpui ram hei paloupui nang tang puni e, puni. Kap, kap da lam e. Ai ningmei ram tei mi pur. Ryanramei tei nang kan rui. Guang tu pui ram gay mung ai la puni e. Hello, hello, mic check. Hello, hello. Ai ruina kum thay the. Calvary sing tei samruan tatna. Tingkauh ram gay thak ringmei thing ling the. Ai guang tow bam ne. Ai ningmei ram tei mun guang na puni gay. Ryanramei tei nai ma nang paan rui. Guang tumei ram gaymei ai la puni. Ai tat te mak de. 163, mei khat extra ma kathumh, ai nang kai khang sw ni. Kadihlou Jisu rui, 163, mei khat extra ma kathumh. Diki. Ai na hou e. Pui le pui na. Tuan na. La na na, si na na, ka bam na hei. Zau na ta na na. Zau na. Lu samei tuang ma kaphun ta tina khat siam zimei khat khou. Hello. Hello, hello. Hello, hello. 188 khou sw khou. 188, 188. Siki. Hello, hello. Meipu thiu ni kala nung ngiuloumei tei, sei makeup sw da khou sw tho. Kaniw tang guay bam kaniw, phui ta pana kadaeng lou luai rou e. Pu nunc tini kau bammei ki chabon nunc ni palou o. Nani zang nai thup dungc ni so. Athu. Kumna, ding liangna kazinlou pu. Chabuan nunc pa ho. Zanei thuk dungc bam khou bam mei hei. Patu. Hello, hello. Kandih lu gay, meic guay kai bo. Mun pu, tuan puni. Au na tuan pui lu gay, meic guay. 189, Calvary khou zauzianloumei tei. Iki, iki. Lu kau rana suan de khou kam mei kami di the. Kau bam ni kumna kau bam sini. Aniu tan nai ta bau ni kumna ta bam sini. Ravguangc rui na repair lou ta puni de. Kau rana kau zauc lou khou. 189. Abei. Katuang katuang suan ni kalu ni suan khou. Kummei tiki, ngai committee zan khou rui ni lu khat hei request sw ni the. Kasing phay khatna, chaluanmei hei 14 bu zaeng rui 114 hei bam salou kho. Keyboard tuang na malou ni. Monitor tin khat keyboard ta. Hello, hello. 114. 114. Christian Charong lu. Pui tu nunc thu, captain ling mai, timei thu sui mai, kum ni the. Bungmei ta, muayna zauclou zauc o. Sui hak bammei thei kanai rui, nu khang ta. Karam bammei ki zauc wang tang cham mak tuang. Sui hak bammei. Alung rui mu kai thui lage aram ta. Hou guayna suan sing sw kho. Ri ta patlou lana. Neihlamei Muanpuang kaganv ni tuai the. Lily Mun khou tuai nuang e. Ahu alang abin kalana. Zipkai zimatna tat rei. Ngau lim bang lim khou achun sw. Hei kandih hei mikdui kaipui di e. Rigun nei tuai makpui ra. Keyboard a nau da lang he. Keyboard a tina katan mai lou dro. Monitor hang a. Nau da lang he. Luang phut gay mei khou rui kuding na zauc ki. Ata lung ti kabiu lou. Nring kaimei rui phang how tang thui ma. Nring le kagay kanow. Alang, ahu alang abin kalana. Zipkai zibanna tat rei. Ngau phingbang lim khou achun sw. Hei kandih hei mikdui kaipui di e. Rigun nei tuai makpui ra. Dui gay luang, akai luang gaymei ram khou hei. Tabui nung guang dat ni sa. tuang apin kalana. Zikei zimanna tat re. Ngau Thingbanglim. Hei kandih hei mikdui kaipui di e. Rigun nei thuy makpui ra. Kaganv gaymei guay tei ni tari kan the. Munrim gaymei guay tei ni. Nzianmei nunc di tarey gay kan the. Tingsaeng lungcnipui ram the. Ahu alang apin kalana. Zikei zimanna tat re. Ngau Thingbanglim khou achun sw. Hei kandih hei mikdui di e. Rigun nei thuy makpui ra. 137 kasuan da khou, 137, samthai thei, tingkauh thu tei, milu tha, 137, D key.